Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Taufik Munanda, tinggai lôn di Lhok Seuntang, Kecamatan Juluk Cut, Kabupaten Aceh Timur. Seulama umu 2 thon lôn keunong suntik polio. Awai lôn sempurna cit lagée aneuk miet gob, lagée aneuk miet biasa. Até lôn ban keunong suntik polio nyan, keuadaan lôn keu lagée nyoe. Dan pih seulama keunong suntik polio nyan lôn berarti mantong jeuet jak sampoe 'et 13 thon umu. Seumeunjak keunong suntik polio nyan lôn maken brat aju-aju, badan pih pajoh lé peunyakét, dan lôn jinoe lam reugam ureuëng chik. Ho nyang geujak ureuëng chik berarti geupeuék kok lé gobnyan. Dan umu lôn maken lanjut sampoe umu jinoe ho nyang lôn jak berarti lôn seuk-seuk di rumoh. Jinoe umu lôn ka 26. Berarti ho nyang lôn jak lôn seuk-seuk di rumoh, meunan cit ho nyang lôn teubiet ureuëng chik lôn peuék kok. Lôn sidroe aneuk miet cacat, dan kamoe ureuëng cacat nyoe peurlu bantuan dari droeneuh Bapak Dermawan dan Ibu Dermawan, dari anggota DPR ataupun anggota PA, dari Bapak-bapak Dermawan dan Ibu Dermawan. Lôn hana mungken lé lôn harab péng ataupun lôn harab bu bak ureuëng chik lôn, sabab lôn jinoe ka rayeuk. Jadi han mungken lé lôn geupeu nafkah sampoe umu lôn jinoe. Lôn peureulée cit lôn mita raseuki deungon useuha lôn. Jadi lôn neuk lakée bantuan bak droeneuh dari Bapak dan Ibu nyang dermawan. Teurimong geunaséh. Teurimong geunaséh ka neuluangkan waktu untuk neungieng keuadaan lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.